saime milli puhast. No, makse muidugi ei maksanud sellepärast, et no, makse maksad siin riigis, siis vaata siuks autoga see ringi ja sõida. Mis me siin ikka nii sama jahume? Teeks väikse sikki-prikki või? Mis mõttes? Lähme sama taha ismene. Kus sa lähed? Lähed, tule tagasi! Võtta onke kaasi. Mina enam sinna tagasi ei lähe.